hace 7 años, Victoria Ortiz y el empresario de origen filipino, Eric Patiño, se conocieron en un club nocturno en Beverly Hills y no se volvieron. Fue, lo que se dice, un auténtico flechazo. Ninguno de los two queríamos salir esa noche. A mí, una amiga me sacó que si a la fuerza y el tampoco quería salir, pero perdió una apuesta con. Es increíble como Dios tenía en sus planes que nos conocíamos y nosotros no teníamos ni idea. Victoria la mala, como se la conoce en el ambiente musical, es hija de la actriz Lupita Ortiz y una de las promesas más destacadas de la música Tex-Mex en los Estados Unidos. De hecho, es la primera mexicana formada por Rock Nation, la disquera de Jay-Z. Después de 7 años de relación con su gran amor, el pasado mes de agosto el empresario le pidió la mano durante una romántica velada en Malibu, donde la entrega apenas 6 meses después de hacer realidad su compromiso, hemos tenido el honor de asistir a su boda, ya que Victoria nos hizo participar a ella, en exclusiva. Para nuestros lectores de Hola USA en una ceremonia íntima, debido a la pandemia y bajo estrictas medidas de seguridad, el lugar elegido por la pareja para celebrar su enlace fue la mansion Penfield, que en su día fue hogar de Frank Sinatra, una casa llena de historia con impactantes vistas de 360 grados a la ciudad de Los Angeles, donde reside la la música elegida por Victoria para llegar al altar fue el tema de Elvis Presley, I Can't Help Falling in Love with You, acompañado por una guitarra en vivo. Bellísima en su clásico vestido diseñado por su querida amiga Cindy Aver, exquisitamente maquillada y peinada al estilo Old Hollywood, al fondo de su entrada triunfó la esperada su atractivo prometido enfundado en un elegante smoking de. El evento fue celebrado por el pastor Chito Cordero y su esposa, Tess, quienes guardan una estrecha relación con la tras el casamiento. Los invitados degustaron de un variado menú que constó de aperitivos como tostaditas de ají, ceviche y pasteles de cangrejo que, junto a la ensalada de rizada con vinagreta de frutas del bosque, daban paso a un delicioso manjar de carne o langosta, según los gustos. La encargada de amenizar el delicioso festín con su música fue la nieta de Pedro Infante, Lupita Infante, quien acompañada de su mariachi puso la nota más mexicana a la celebración. El precioso pastel de boda fue regalo de Leo Baumred, la famosa chef mexicana que llegó a ser finalista en el programa Estadounidense de Top Chef, quien es además una de las mejores amigas de la